السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى, on va résumer en français, إن شاء الله تعالى. Les frères qui ne comprennent pas la langue comorienne, restez avec nous. On va résumer en français, إن شاء الله تعالى. Dans quelques minutes, on va résumer en français. Wananyasi watukufu ikao ngamdjihundrao pvanu en direct, ngaridjo handisa idarasa, karina umidza ridolinda wandru. Wandru ngwadjo do hudja weriparisa wedunga idarasa. Ngaridjo heleza e partie ya pvili, enamna ya ufanya ehedji no umra, ritimizi tsi bahi leo ngaridjo urenga masuala yahanyu, na ngaridjo heleza ndrongo zindji. E mwanamshe ulona ze règles zahahe, wandzo ya ledalao yaziye zila règles, hata ye hedji ihise rangu, eka ye hedji ihisa, nge ze règles zidje, e ngudjo djuwa ukana udjuwa, e masuala ya ngwambo dje bo fundi, ngaridjo heleze masuala ya. Eze ndrongo ikao zizilwa, mwanamme yatsizifanye eka ngo hedji, na mwanamshe haruhusiwa enda zipvi. Eze ndrongo zazilwa, wo wayili watsifanye enda zipvi. Eze ndrongo pvoko mndru yezifanya ngebidiyo mndru yatowe swadaka au yatsindze mbuzi, neze ndrongo pvoko ngebidi mndru atsindze ngamia, neze ndrongo pvoko mndru ngebidi mndru afunge tumu, nge yasamihilwa ze ndrongo izo enda zipvi. Eze ndrongo mndru adjoka utsindza ngamia mfukare sept za ngamia mndru azitsindze enda zipvi. E izo mndru adjo utsindza ngamia ndzima, au mndru atsindze mbuzi enda zipvi. Nde masuala yahusu ze ndrongo izo, e mndru ngudjo djuwa yende wo hedji, na pvo mndru ngena dene nguyilwa, e ngudjo djuwa au kana udjuwa, e mndru ulo harimwa mtsango, yarenga wo mtsango owahahe, e ngudjo djuwa yende o hedji au kana udjuwa. Masuala mendji yahusu ze habari zahe hedji, bo watukufu, ngaridjo uzidunga o wakati nda unu wo. Tsiwono mndru yapveha commentaire yamba yeye katsudjuwa upartager ye video, ngena problème. Aizo ntsudjuwa eka ye problème ndaye wayeshe au ndo wandru pia, ntsudjuwa eka pvo yeye nde ulona ye problème au eka ndasi sontsi pia ndasi rilona ye problème. Hanyu rewaswili pvo hari ngaridjo urenga e masuala yahanyu nyontsi pia, rewaswili pvo hari ngaridjo urenga e masuala yahanyu. Ikao ngaridjo uyarenga oharimwa ye numéro téléphone ya 07 53 45 21 42. Eka upara pvasa, ngukena undjia emana tsi zimi, ili mndru atsidjo nipara ha déranger e darasa. Yaani, eka unipara pvasa yinu, yapvo ngandzo udjuwe ukana kena hwenda au kana tsi zimi, tsitia mode avion. Yapvo rangu tsitia mode avion, yapvo kena henda. Aizo mpaka mimi nibuwe. Aizo yapvo ngamfikiri tsimuzisani le suala uka e ngendao ketsuhenda, wandru tsa wala mbo kana she ngendao. Ngapvo yambo kana hari yaho hahe ketsuhenda, kandza partager video ketsukiri. Ezahe ngapvo tsa wala mbo kana ashe yapvo ndaye wayeshe, bese ohahe nde itsohenda. Ohahe nde utso udjuwa ya partager, wala mbo kana non, moi je viens juste de partager. Ngapvo tsola ya partager video. Yapvo katsina mba tabu, randzi ngapvo tsola ya partager, hahakikisha uka yeye hashindi ha partager ndro e video ngendao ndro, alhamdulillahi rabbil alamin. Aizo yapvo pvasa ngaridjo undjia oharimwa e darasa yahatru, ili rimwelezeni zindji zahusu e hedji, ili mwanadamu yadjuwe ndro, esheleka hende, ba ngapvo wandru wendji wendao o hedji, wafanyao foti zindji zilo grave. Zabidi wafanye fidia, watowe mbuzi waitsindze o hedji, ayi ngamia watsindze o hedji, au wafunge tumu, no kwatsuzifanya. Yaani mndru ngutsona maila mzaha, mndru ngutsona maila mafitsi, au kwatsueleziwa. Ntsudjuwa nambe e unu ujinga, tsidji nambe ujinga, tsidji nambe kwatsueleziwa, tsidji nambe ngwadiwazao, tsidji nambe ntsudjuwa nambe dje, sha ngapvo ndrongo zindji zabidi wandru wazidjuwe uhusu e hedji, mndru yazidjuwe ndrondrondro. Yapvo ritsilatse wakati mwindji hata, ritsilatse wakati hata, na rindjiye direct se ba hakika, yinu darasa haina mdzima ndasi yashinde yadunge e darasa, haina mdzima ndasi yashinde yadjuwe ze ndrongo zinu. Iyo nde darasa yahatru ya leo. Sha maudu eka Mngu arihana mo, maudu ngaridjo ukaya harimwa e fikihi kairi matso, ikao iyo ngedjo kubaliya ndrongo ndziro. Maudu ndapvo ridjo ukaya oharimwa e darasa yahe fikihi kairi matso, idjo kubaliya ye temu yambwao owendza ndrabo, warendeha nde mendza kweli, owaheze kweli warendeha mendza ndrabo, ze ndrabo zirendwa kweli, ze kweli zirendwa ndrabo, ye zama rilo nizo, ze kweli zo urendwa ndrabo, ze ndrabo zo urendwa kweli, owandru wa wema wo urendwa wayi, owayi wo urendwa wema, owandzani no wakaribu ngwaona matso matsanu, owandzani no wakaribu ngwaona matso matsanu. Ika ramba fikihi kayiri matso, sha owandzani no wakaribu ngwaona matso matsanu. Baada apvo tsena ngaridjoka hudja riwone bo watukufu ezama rilo nizo, ezama rilo nizo zinu ngizo na habari yindji, ikao iyo ngedjoka usiku wa maudu, yo hambwa nde fikihi kayiri matso ya maudu ngiyo na habari, ngandzo mndru adjiprépare ndro ndro ndro, mndru yakure, mndru yatsikene ndzaya, ngandzo mndru akure, mndru akane mba madji, isheleye, ngandzo mndru akane mba madji ya baridi bavuni, ba ze habari za maudu yahe fikihi ngiyo na habari ndziro. Ayizo usiku wa leo narindjiye oharimwa edarasa ya leo, ntsidjo latsa wakati mwindji, ritsidjo henda hata hule na pvala ngwalindao edarasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصم الصخور قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ngaritowao ye fatiha ya haja yahatru sontsi pia, Mnyezi Mungu yarinike za kheri, leo mwezi 20 yaho mwezi wa Dhulqa'da, ngaso harimwa emezi mitukufu Mnyezi Mungu yaitukuza, ngaridjoka ugabili ye semeni idjao, ze ntsihu 10 nyitukufu Mnyezi Mungu yazivumbu harimwa Qur'ani, والفجر وليال عشر. Mnyezi Mungu yarinike baraka, yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike unono na baraka, Mnyezi Mungu yarikubalie za ibada zahatru, Mnyezi Mungu yarisamihi emadhambi yahatru, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike unono rasi reze fami ro warizaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike eza kheri na baraka, Mnyezi Mungu yabariki owarizaya, owahafa Mungu nawarehemu, owalo namo Mnyezi Mungu yawanike ze rahma zahe na baraka na unono. Mnyezi Mungu yaribariki rasi ro wana reze fami. Mungu yadjaaliye rike namo rende oharimwa e Al-Kaaba, rende rawone Al-Kaaba, rende rahedji, rafanye umra, riwone ze ndjema izo, hasontsi pia. Haina mdzima ndasi hasatiye niya djana, tsi basi leo ngaritiyawo eniya, au ka Muislamu yekala utiya niya, Muislamu yetsodo tiye niya yaheze ndjema, izo Mtrume harambia, uka mndru yatiye niya ya ndrongo ndjema, ba Mnyezi Mungu ye ukusudia mndru. Izo ngaritiyao ze niya sontsi pia uka, insha Allahu Taala, mwahani Mnyezi Mungu aribule mariziki rende ho hedji. Insha Allahu Taala, mi ngamtiyo eniya pvangu, haina mdzima ndani natsotiye niya. Mi ngamtiyo eniya uka, insha Allahu Taala, eka Mnyezi Mungu apvendze, ye hedji ya mwahani, ngamdjo henda, ndami no wana, ne mdrumshe, na mdzadze wahe mdrumshe, na mbaba wahe mdrumshe, na mbaba hangu, na mdzadze hangu, insha Allahu Taala. Apvo sa tsitiye niya hangu. Apvo inu ntsi pia ni mdru atsotiye niya. Mi ngamtiyo eniya hangu uka, insha Allahu Taala, mwahani, e hedji ya mwahani, ngamtiyo eniya. Apvo eza baki, apvo izo zibakisha Mnyezi Mungu. Mdru tsotiye niya basi. Mdru tsotiye niya, uzihantsi za Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hadja unika. Ayizo mdru tso nuniya basi. Ayizo mi ngamtiyo eniya hangu. Pvanu ngamtiyo eniya hangu. Uka, insha Allahu Taala, mwahani, insha Allah Taala, ngamdjo enda hedji eka Mungu apvendze, rami, re mdrumshe, ro wana, ra mdzadze wahe mdrumshe, ra mbaba wahe mdrumshe, ra mbaba hangu, ra mdzadze hangu, ra nyi pvanu, rishilawe darasa, nyi mafani, rishilawe darasa, nyontsi pia, insha Allah, ngaridjo henda o hedji, mwahani eka Mnyezi Mungu apvendze. Mnyezi Mungu adjaaliye rikaye o hedji, ha kheri na baraka. Mnyezi Mungu adjaaliye walo wawade, Mnyezi Mungu awanike unono, owandzo ze hazi, Mungu awanike ze hazi za baraka. Owandzo maesha, Mnyezi Mungu awanike maesha, walo harimwa ze tabu, Mnyezi Mungu awatole ze tabu, owadjo handza mbe za makartasi, Mungu adjaaliye wahundre, walo harimwa misafara, Mnyezi Mungu adjaaliye wahundre misafara yahawo ya kheri, owadjo handza wahundre wandru waume, Mnyezi Mungu adjaaliye wahundre wandru waume wa kheri, owadjo handza wahundre wandru washe, Mnyezi Mungu adjaaliye wahundre wandru washe wa kheri, owadjo handza wazaye, Mnyezi Mungu adjaaliye wazaye, owadjo handza owana hawo wawazaya wadunge ndziya ndjema, Mnyezi Mungu adjaaliye wana wawo wadunge ndziya ndjema ya kheri na baraka. Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, haina ulo na haja, Mungu amnike. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، فتقبل منا هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا الرزق والصحة والعافية. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. اللهم ألف بين قلوبنا، ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم ارزقنا ذرية طيبة، اللهم ارزقنا ذرية طيبة، اللهم ارزقنا ذرية طيبة، بنين وبنات. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وزوجاتنا وبناتنا وأولادنا إخواننا ولمن أحبنا فيك، ولمن أحبنا فيك، ولمن أحسن إلينا يا ذا الجلال والإكرام، والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. نسألك اللهم أن تتقبل منا. اللهم اشف مرضانا واقض حوائجنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض جميع حوائجنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Ngaridjo urenga e masuala yahanyu, tsi hale yapvo, buhari yapvo, ngaridjo urenga e masuala yahanyu. Sha ngaridjo utimizi e darasa apvaha rangu, après rimwelezeni eza zilwa mndru ulo hedji yatsizifanye. Nizo pvoko mndru yefanya o hedji nge bidiyo mndru yatowe mba indru fulani, yatowe fidiya fulani, yafanye ndrongo fulani, au yafunge tumu. Ngaridjo mwelezani ze ndrongo za zilwa mndru yatsizifanye, mndru yatsudjo enda iho mndru yende yafanye mzaha, ba wendji ngwazi négligéo, au nambe kwatsuzidjuwa, au nambe ngapvo ujinga, au nambe ngwazidiwazao, ngaridjo uzidjuwa sontsi pia. Hau résumé e ya djana, ngamdjo renga 2 minutes ni résumé e darasa ya djana, karitsu yamba pia mtso résumé, yaani risa riwono ka o umra, pour faire le umra, o umra, yaani yapvo o umra ngotiyo niya toujours, hama nde hedji, o umra, mndru ngutiyo niya, mndru apvaya zila nguo toujours, o umra, mndru ngutiyo niya, hula mahala hiho mndru akoutiya harimwa e hedji, ila plasi wiyo mndru akoutiya, ika mndru asa hayele hapvaya zila nguo. Pvoko tsimweleze namna mndru akovaya, ika mndru asa hapvaya zila nguo, mndru asa hatre ila niya, mndru hasa hakantsi piscine hapva usomaka, mndru ngutiyo niya. Apvo e ufanyo umra, yapvo etiye niya, nde ila wiyo yahehe, ngufanyo hedji, ngapvo waho umra, nde niya wiyo. Ika mndru nguzifanyo zo mbili, ngutiyo ze niya. Zo mbili tsimwambiyani, e namna mndru akohamba, tsizirépéta harimwa épisode ya djana yapvira. Hayizo mndru amba لبيك اللهم حجة أو لبيك اللهم عمرة, ika ngofanyo zo mbili wakati udzima, لبيك اللهم حجة عمرة, mndru hawaswili Maka, mndru hawaswili ho leteli, mndru hantse mikoba, hantse zindru, yapvo reka ngofanyo umra, reka ngofanyo hedji, nde namna iyo toujours, uhantse zindru, hwende oharimwa e Alkaaba, mndru ende hatufu inu yambwao tawafu al-qudumu, ola ufanyo e hedji, mndru hatufu e Alkaaba, eka usa utufu ze nkado mfukare, ze mara saba, ze sept fois, ngoredjei dingoni mbapvi pvala, pvala pvwalwe makamu Ibrahima, o dingoni kula mndru aswali ze raka mbili, yapvo uwo nde mndru ufanyo e hedji, apvo mndru azi yapvo. Ye ufanyo hedji nguziyo yapvo, hata e mwezi nane yaho mwezi wa Dhulhidji, e hedji idjo kahandisa. Nguziyo yapvo. Sha wola ufanyo umra, wola ufanyo umra, yapvo e tawafu inu, eka sa hatufu e Alkaaba, hauka ihanu niya ngondo yafanye umra. Yapvo ngutufu inu, eka sa hatufu ze sept fois, haredjei dingoni mbapvi, haswali ze raka mbili za, ze raka mbili zila, ya pvale makamu Ibrahima, eka sa haswali ze raka mbili zila, nguredjei dingoni mbapvi pvala, ngapvo ndziya mbili yapvo za upvira, ngapvo madji ya Zamzamu yalo yapvo, mndru nguno e madji ya Zamzamu yala, ye ndjema mndru yakentsi nde suna, eka kuna ushinda ukentsi ngodjo djo uhime kapvatsi tabu, mndru apva uso ya Alkaaba, ya Alkaaba apvo ngiyo usoni mwaho, ya Alkaaba ngiyo afasi yahaho, mndru arenge madji ya Zamzamu yala mndru hano, mndru womba dua, mndru hamba ukana, اللهم إني أسألك, ngamhombo bo Mnyezi Mungu uninke لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا, ngamhombo dua Mnyezi Mungu ya uninke roho nyi tulivu ya imani, ya unike ulime. Wamba kweli, Mnyezi Mungu wa badana, wa badanan, ya Mnyezi Mungu arada unike na unono, ya unike unono wa al-afia. Mnyezi Mungu arada unike unono, yani ngombo dua, waswali Kaaba, wombe dua ka Mnyezi Mungu unike unono, Mnyezi Mungu udjaanlie madji ya Zamzamu yanu yake unono hangu dju, unike baraka na imani na khushu na ndjema, wombe ze dua, unwe madji ya Zamzamu yala. Kamrasa unwe madji ya Zamzamu yala, wandru ngwapvira pvala wandjiye Swafa na Marwa, wandru wende Swafa na Marwa. Ika wandru wasa wende Swafa na Marwa, izo ngaridjo uzione namna mndru akohamba, na ziko udjiri, kamrande Swafa na Marwa, ola mndru ufanya o umra, eka timiziye Swafa ne Marwa, apvo ngudjo pvuwa ze nyile, eka mwanamme, ngupvuwo ze nyile. Pvo yalo mwanamme, nguzipvuwo ze nyile, pia, au yapvuwe ye nusu, sha ye ndjema, ndeka mndru hapvuwa ze nyile, pia, mwanamme apvuwe kovo, iyo nde ndjema, ngamdjo mwelezani e maana. Eka mndru asa pvuwa ze nyile, mwanamshe, tsi mpaka apvuwe nyile pvala, mwanamshe ngudjo djuwa, yende ho fukoni direct, hula leteli wadjilia, yende hula, yende yapvuwe mnantsa, mbapvi titi, kutsu pvuwa mbapvi titi. Yani mwanamshe tsi mpaka pvala yaliyo pvala yatsotowa ze nyile wandru pia wado mwona. No, no, no. Mwanamshe ngutsodjo roha direct pvala, sa timizi, yende ho fukoni, ho shambroni, yarenge mba mkasi yangalie ze nyile zahe, mbapvi titi, yani, apvo mnantsa, mbapvi titi, yani, ngutsopvuwa mnantsa mtiti, sha katsupvuwa ze nyile zindji, sha ngutsopvuwa mnantsa mtiti, be sha ndo shambroni, eka sa timizi, kapvatsi tabu, yapvo risa rimwelezani, uze habari izo, risa rimwelezani ya ukana, eka mndru asa waswili ho shambroni, Maka, ngodjo djuwa uyele mbapvi, tu vas prendre une douche, mais c'est pas obligatoire. Iyo mna douche wo, ni mndru atsudjo shangaya, ramwambia oneka eka mndru awaswili Maka, usa uhantse zini, ngodjo prendre mna douche, yani ngorengo mna douche tsola, sha iyo tsi obligatoire, iyo kaitso harimwa ze suna, wala kaitso harimwa za farudhi, no, no, iyo kaitso harimwa suna, wala farudhi sha, ho msafara, pvo wala msafara wasa wapvaya wawaswili Maka ili uhundre nvuu pvo ndo harimwa likaba tsena, no ndziani, no ulemevu, urenge mna douche tsola, wo mna douche utsota nvuu, mna douche utsota haiba, aizo, iyo ndo umra, o umra yo uhisabu, izo nde ze ndrongoo zahe o umra. Sha ye hedji, yapvo apvasa bo watukufu e hedji, madama sa tsimwelezani eza djana, ngamweshelea o mahala raziya djana, o mahala raziya ndo ukana, mndru asa waswili Maka, mndru andjia hantse zindru, pvala ngofanyo e hedji, bo watukufu, mndru asa ile mna douche tsola normal, mrende, rende ritufu ya Alkaaba sept fois, tsimwelezani e namna wandru wadjoka utufu, uka wandru ngwandisao oharimwa o côté pvanu pvwaliyo e lebwe dzidu le Hajarul Aswadi, tsimwelezani uka mndru ngudjuso o mhono mume, ye main droite, mndru yambe bismillahi wallahu akbar, wandru wandiso zungulia, tsimwelezani ze côté zo nne, no mahala mndru ako womba dua haku, no mahala mndru ako usoma, tsimwelezani djana, mtsuandza nredjeze, hata eka mndru hasa harida waswili pvala tsena, mndru ngo ufanyo e ya pvili, mndru rudi tsena hadjuso mhono, bismillah akbar, mndru arudi hende tsena hata heini sa uzungulia wawaswili pvala, mndru tsorudi hadjuso mhono pvala, pvala Hajarul Aswad, mndru angalie pvala mba, bismillahi wallahu akbar, mndru acontinue toujours, wandru watimizi ze sept fois, tsimwambia nuka apvo, eka mndru asa fanya iyo, apvo wandru ngwalindao e mwezi nane, iko hambwa yaumu tarwiya, ndo usiku e hedji yandisao. Baanda yapvo, yaumu tarwiya, le huitième jour de mois de Dhul Hajji, e hedji ngandisao, e hedji ngandisao dje, tsimwambiani ukana, wandru ngwadunganao, wandru wende walale Mina, tsimwambiani uka wandru ngwendao Mina, wandru wende waswali e ya dhuhuri yapvo raka mbili, wakati ha dhuhuri, eka lanswiri idja, wandru waswali lanswiri raka mbili, eka maharibi idja, wandru waswali raka ndraru, eka ela ensha idja, wandru waswali raka ya mbili, ela ensha usiku wo Mina, wandru ngwalalao Mina. Owatsuwahi wenda Mina usiku winu mwezi nane, kapvatsi tabu. Owalala mahala hundrwadji, au walala moletela, walala mahala hundrwadji, kapvatsi tabu itsoka uyontsi, kapvatsi amba tabu, eka mwezi nane inu mndru kadjenda Mina, she ndjema, mndru yende, au ka iyo ngiyo harimwa ze ndrongoo muhimu. Baanda yapvo e mwezi shenda, ngaridjuhao pvo tasi, pvanu mrésumé za djana, ili mdjo udjo mahala raziya, ridjo urenga direct, ridjo ushinda rambe ba ngasina ndrongoo muhimu zindji. Baanda yapvo, bo watukufu, ye mwezi shenda, le huitième jour yaho mwezi wa Dhulhidji, ngaridjuhao pvo tasi rende Arafati, oharimwa eshiwandza sha Arafa, rende rakentsi oharimwa le banda la Arafa, haina mndru yatsuhenda oharimwa le banda la Arafa, apvo hedji yahe kedjakiri, lazima yaredjeze mwahani tsena. Ndrongoo zindru wadjeka mndru harate, mndru nikiwa punition ya fendja, wa fendja, ngaridjo uziona, sha eka urate Arafa kudjenda, randzi pvo tasi pvala, hata pvo maharibi le djuwa litso, kudjenda oharimwa eshiwandza sha Arafa, yapvo hedji yaho kedjakiri, au ka Mtrume hamba ukana, الحج عرفة. Haizo, ngarendo harimwa le banda la Arafa lila, ngaridjo uswali e ya dhuhuri ne lanswiri wakati udzima. rizitsanganye, ngariswalio mbili, rire salamu, ridi tsena ridjuhe riswali mbili, rire salamu. Yapvo zo hambwa jamu takdim, yaani ngaritrendezao elanswira wakati wedjadja, pvala ndrongoo harimwa eshiwandza sha Arafa. Ngaridjuho pvwa dhuhuri pvala, riswali raka mbili ya da dhuhuri, rire salamu. Ridi tsena, tsi mpaka ununiye shiarabu. Ngariswali raka mbili, ngariswali elanswira, edhuhuri raka mbili. Tsi mpaka ununiye shiarabu yaani. Hayizo uridi tsena uswali lanswiri, wandru waswali lanswiri raka mbili. Wandru ware salamu, wandru wabaki pvala harimwa dua, mdru ake yadjiconcentré, mdru atsikane mahadisi yena mdru, utsilaule mdru, wakati ulango harimwa libada la Arafa, uke harimwa zililo, uombe Mungu hata tsimweleze.